Salvi sitis omnes o optimi, in ac pellicula loquemur de duobus vocabulis, de duobus verbis, quae verba sat similia inter se sunt. Sunt similia, non dissimilia, sed similia sunt. Ergo facile est confundere illa verba. Quid significat nequiquam? Quid significat nequaquam? Nam varias res significant, non easdem res, quamquam vocabula sunt similia, nequiquam, nequaquam. Nequiquam in primis quid significat? Nequiquam significat frustra, inutiliter vel sine causa. Vobis feram exemplum. Peto tabernam, quia volo cucurbitam emere. Cucurbitae sunt genus olerum, quod mii maxime placent. Amo cucurbitas, sed difficile est invenire cucurbitas. Saltem ic in Belgio, in Italia, difficile est invenire cucurbitas. Sunt olus rarum. Et ergo, si ego ter iam petivi taberna, neque cucurbitas imbeni, hoc feci nequiquam. Nequiquam ter peti tabernam. Cur nequiquam? Quia frustra hoc feci? Inutiliter, nam cucurbitas non imbeni. Ergo nequiquam significat frustra. Nequiquam etiam significat inutiliter, nulla utilitate. Etiam significat sine causa. Si malis verbis reprehendo canem meum, quia puto canem sparsisse civum, hoc facio nequiquam, quia revera non fuit canis, sed fuit fui ipsa, nescio fui ipsa, et ipsa tetigi civum canis, et civum sparsi. Ergo nequiquam reprendo canem miserum, ego sum reprendenda. Ergo nequiquam sine causa reprendo canem, et eum vitupero. Nequaquam autem quid significat? Nequaquam significat nullo modo. Omnino non, nullo modo. Si sequimur exemplum cucurbitae, ergo iam ter fui apud tabernam albini, et nequaquam nullo modo potui invenire cucurbitas. Nequaquam nullo prorsus modo. Ergo nequiquam tabernam peti, et nequaquam, et nequiquam, et nequaquam. Ergo nequiquam significat fere idem ac frustra, inutiliter a vel sine causa. Nequaquam autem nullo modo significat. Nolite, nolite confundere nequiquam, nequaquam et nunquam. Nam nunquam quid significat? Est contrarium ac semper. Semper nunquam. Et nequiquam nolite confundere cum ne spatium quiquam. Vobis exemplum praebeam. Vel praebebo potius exemplum vobis. Ne quiquam. Ergo portam vel ianuam domus meae claudo, ne quiquam intret. Nolo quenquam intrare domum meam, ergo ianuam claudo. Ianuam claudo ne quisquam, vel ne quiquam intret. Ergo ne spatium quiquam, aliud significat ac ne quiquam uno et continuato vocabulo scriptum. Ergo ne quiquam, ne quaquam, nunquam, ne quiquam, aliud et varia significant. Bene, vale amiche, vale amica, et gratias quod auscultavisti. In proximum